Rungono ya. Cina itu kira-kira bose turu itu dijogo. Napa? Sufyan Ats-Tsauri itu sederhana. Dia jadi wali itu sebabnya lucu. Dekne itu mesti tok masjid sedurunge adzan. Sebelum adzan. Jadi agar misalnya adzan kurang 10 menit. Sufyan Ats-Tsauri yang terkenal alim itu gurunya Imam Syafi'i. Di antara guru beliau kan namanya Sufyan apa? Ats-Tsauri. Imam Malik itu hanya di antara. Malah yang membentuk banyak Imam Syafi'i termasuk Sufyan Ats-Tsauri dan Sufyan bin Uyainah. Itu sebelum 10 menit atau sebelum 5 menit sudah di masjid. Ya dia ini biasa nih, jadi ini wong alim dari rapati wiridan, kuno wong alim rapati wiridan, terus sinau ya mutolaah ya, dan itu ya wiridan, jadi wiridan wong alim seperti itu. Ditanya, kenapa kamu gitu ya? Aku ora kepengin jadi kawula sing elek. Yaiku moro nenteni diceluk. Ya saya misalnya gini, saya misalnya sebagai kiai, ada orang lagi ya, saya misalnya sebagai kiai yang menugaskan Mustafa tiap jam 7 itu nyapu dalam. Saya ulang lagi ya, saya misalnya jadi kiai yang punya candalem atau pembantu lah, khodim kalau dalam bahasa pondok, nyapu jam 7. Setiap jam 7 Mustafa nunggu saya panggil ke situnya. Mus nyapu, nggih. Nara dipanggil ya ora rono, angger tang nggih. Itu pembantu buruk apa baik? Yang datangnya nunggu dipanggil. Buruk. Harusnya dia kalau tahu tiap jam 7 nyapu ya sebelum jam 7 sudah stempel. Jadi Sufyan Ats-Tsauri, saya malu sama Allah. Moro masjid ngenteni diceluk hayya alal sholat. Ayo sholat. Gara-gara itu kan satu logika. Gampangannya buruhe wong fasik wae setempe sebelum dipanggil. Ini buruhe pangeran, moro masjid ngenteni diceluk, malah ngenteni komat barang sebagian, paham. Oh, itu satu hal yang nyuwun sewu ndak baik. Nah, kenapa ndak apa-apa? Ya saking apikane pangeran, saking apikane pangeran. Ya selama ini kan gak apa-apa, mergo saking apikane pangeran. Tapi Sufyan Ats-Tsauri itu begitu cara menganalogi ibadah. La takun kal abdis suke aja kaya budak sing elek. Moro majikane ngenteni diceluk. Kan sudah rutin kalau zuhur Allah manggil kita, kalau asar kenapa kita nunggu dipanggil? Harusnya stempe. Itu pikirannya Sufyan apa? Ats-Tsauri. Malane dilatih. Senajan toh kamu ndak harus paling ndak siap-siap lah. Paling ndak apa? Siap-siap. Misalnya setelah adzan ya sudah siap-siap, pakai baju bersih, sudah wudu, dalam konteks mutahayyi li sholat, bahwa kita benar-benar siap. Makanya ya tadi kita ini malu sama kelompok yang buruk di luar kita, di luar sana. Ternyata kelompok buruk ini punya sistem organisasi yang sehat. Ketuanya dimanja untuk setoran, rokok wae ono sing nyumetno. Ya ta, keamanannya dijaga. Lah nanti kita ngadepi kiai, kamu akan ditanya itu sama Allah. Agar kebantah ditakoki. Jadi Allah bikin keburukan itu untuk pembanding, apa? Untuk pembanding. Makanya Nabi ketika para sahabatnya ngeluh atas itu semua, malah digejolak pangeran apa? Iyam saskum korkum faqad massal qauma qarhum mislu. Jika kamu luka karena perang, orang-orang kafir juga luka. Jika kamu dalam ngiyai ada masalah, memangnya badan narkoba enggak ada masalah. Jika kamu mengedarkan mazhab ahli sunnah ada masalah, memangnya pengedar narkoba enggak ada masalah. Toh mereka dalam segala kesalahannya berani resiko. Kamu yang katanya orang baik, arep-arep ganjarannya pangeran, kamu takut resiko. Ini apa-apaan? Terus pangeran ini apa-apaan? Nanti di antara hisab Allah terberat adalah apa? Orang soleh dibanding wong tadi. Yo rada ngeri, tapi ya hukum-hukum sepuro pangeran. Ndelok rai-rai ngene iku melas nek kita wis. Jadi mulane kula niku seneng jenenge ngaji seneng. Kula anggap mawon. Jika orang-orang buruk saja menyebarkan keburukannya, orang mengedarkan narkoba itu kan menyebarkan apa? Kenapa kita orang baik tidak berani menyebarkan kebaikannya? Dan mereka dalam menyebarkan ada risiko berani. Kenapa kita tidak punya keberanian dalam menyebar kebaikan? Karena nanti ini jenis yang enggak diapresiasi Allah. Kalau kita ngeluh itu apa? Jenis yang enggak diapresiasi Allah. Jadi kan ngeluh malah dibully be pangeran. Gayamu jenggoten, gayamu raimu khusuk jebule. Cemen. Yo wani kan yo. Sama-sama tak tuku jas ya apa? Kowe enggakno kowe kan. Engko nang keliru rumah. Ora tau jas. Malah nggoknone kuwalik. Aku ya kadang kepengen dadi gaya nih, kadang-kadang ya kepengen gue menandingi di luar sana wong kok cek gaya nih. Aku kadang-kadang kepengen kan, mbak mobil ke si bukano pintu, ben
Di luar sana kan ya begitu. Kali-kali kan kapan-kapan ya. Apa ya seragam ya apa pas pampres. Nak kiai saya kan sono banser ya, gaya ya. Wah bolak-balik agar pengajian. Gus di banser dak. Waduh malah bingung. Kulo nu kesuwen dadi sufi, dadi nganti napa gak di selera kulo. Rodok error kulo masalah selera nu rodok masalah kulo. Tapi ini cerita saja. Jadi kalau ada kiai yang kerso dikawal, kerso dihormati, ki ora usah gedhe. Husnudzon piye-piye di luar sana kadang orang diperlakukan sedemikian terhormat. Masa kira ridho ada orang soleh dilakukan apa? Terhormat. Tapi ada kiai-kiai yang milih sufi hidup lo profil saja, santai ge monggo, mergo orientasinya akhirat, sehingga ra kepikiran harga diri duniawi yang legowo lho kok terus hasud kowe sufi gedeng kiai sing terhormat, utek kok eleke ngono. Engko sing seneng terhormat, gedeng wong lo profil, ini zillatul ilmi. Ini kehinaan bagi ahlul ilmi. Ahlul ilmi kok dibaro, ya ora usah kritik-kritikan ngono. Sampeyan ketemu pangeran sing selamat itu wong ikhlas tok. Wong ikhlas itu ora kecangeman, paham ya? Biasa wae roh dunya biasa. Ya kula niku ora sampeyan wis biasa. Mbok salah mbok bener ya ora tak pikir biasa. Ora takoki pangeran, hak lha umat salah kok mbok barno. Sampun ngertos wis, mun jenengan tulis mun bakat salah. Salahmu mbek tulisanmu nek ape salah dhisik ndi? Dhisik tulisanmu pancen wis. Rai salah wis ditulis ning lemah. Rai salah. Dan kesehariannya selalu menambah kesalahan. Ditulis be pangeran. Lah sing nyelametno piye? Wa andal ghafurur rahman, tapi aku pangeran sing akeh nyepu. Padha-padha kafir mergo demi mawaddah bainikum fil hayatid. Mulane potensine wong kafir murtad itu tinggi sekali. Anggere ora cocok komunitas, rata-rata mlebu Islam. Tapi nek wong Islam ora cocok komunitas tetep Islam. Jadi wong kudu ngerti keramate tiyang nopo Islam. Mulai dhisik ana Sayyidina Ali perang mbek Sayyidina Muawiyah. Kok orang rusak Islam nganti saiki? Yo ora ana pangeran debutan. Padahal pangerane wae musuhe ya to. Santri mbek santri tukaran, sitok maca hizib Nasr, sitoke maca hizib Nasr. Barang sitok melarang tak pasutno dadi melarat. Disembadani aku mbek pangeran. Lho sing melarat yo muni ngono. Aku dicoba melarat, dhuwur derajatku timbang sing kedonyan kaya dekne. Lho padha-padha nyebut Allah, padha-padha nyebut sarangku kiai gedhe ngono. Kiai gedhe nak sambat mek kula ngono. Aku dadi kiai gedhe, anggere wong kok hasud, kiai cilik kok hasud. Kok mek kiai gedhe cari duwike akeh, mobile apik. Jare sing kiai cilik tak takoki ngono. Cara jenengan sebut kiai gedhe. Itu serawat di pangeran, itu seraro hisab sih. Ya kok padha-padha nyebut Allah. Penak tau ora dadi wong Islam. Mana gua gedeng jenengan teman-teman ya ora iso, perkarane andalan ya Allah, andalanku. Jadi mergo kita iku iman sing ora krana mawaddah bainikum fil hayati dunya. Iman kita iman sing permanen, ora mergo toleransi pertemanan. Di paribasane kowe ra cocok mek kaya apa ora tau ngoreksi imanem. Iku sirine kenapa kula salat tuh sering makmum. Tak tunjukno ning pangeran. Semeneh nek sing imami sing cocok, ora cocok lah gelem makmum. Nek takoki pangeran, "Kak ora cocok kok makmum, bentuk loyalitas kula mbek jenengan iki. Ora cocok kaya anut demi jenengan." Coba kowe ora cocok terus mau makmum, markai. Pemene masjid diubah bareng tambah markai. Markai wong ora roh dur jenenge apa? Meneling-eling. Jadi ayat ini kebanggaan kula percaya Islam dijogo ila yaumil. Kayak apa Islam perang zaman Sayyidina Ali bin Muawiyah? Kayak apa Bani Abbas dengan Bani Umayyah? Kayak apa dinasti Seljuk, dinasti Imam Malik sampai zaman ponakane Genghis Khan belum masuk Islam? Kayak apa perangnya Arya Penangsang ben Sutawijaya tadi Wijaya sing mesti Arya Penangsang. Sing dulur mung sing sapa sing dulur iki? Sing nggo tumbak ki pleret iki lho, pleret kene kok tau mateni sapa? Arya Penangsang. Mulane normale kula mbek wong kene gelo normale wong mergi. Babak kula niku cek keluarga Sunan Kudus. Sunan Kudus dukung Arya Penangsang sing dipateni iki. Mestine kula mbek Mustofa gedeng mestine normale. Mergo buyutku disuduk karo tombak kiai pleret mestine. Nah, mesti wong saiki mulya kula kan kaya wong dolen kula ngudingi kaum lemah. Mulane kula niku
Tenang nggih, kula niku sering iktikaf bolak-balik. Cek hebate Islam. Jadi mulane iki kowe nek darani Allah butuh adzza dari kula suwun sing seneng kula. Kena wiridan Asmaul Husna iki kuat nomeni adzahir. Allah niku zat sing zahir. Sing gampang banget dikenali hakik. Kayak zaman ini ya mujib bae perkara ning kakean karep. Ngger wiridan sing bater ya mujib, ya mujib. Zat sing nyembadani tuh. Ya Razzaq zat sing maringi. Iku ya apik tapi ora wali ya, napa apik tapi ora wali. Nek wong wali tenan wiridan paling zahir ya zahir zat sing banget jelas. Saking jelase Musa wae ngakoni. Yaiku kaya siji ditambah siji ku loro. Rektor Al-Azhar muni siji tambah siji loro. Wong ning Sarkem ning Doli ya muni loro. Mergo banget zahire. Nak siji tambah siji loro. Nganti wong saleh sing ra saleh jawabane padha. Dalam hal ini melalui Nabi ngendikan mangqala la ilaha illallah dakhalal jannah wa in zana wa in sarqa. Ayo sudah mbok takoki pangeran sapa? Allah. Wong sing cek profesi macam-macam. Wis sing mantan-mantan niku mbok takoki pangeran sapa? Allah. Koruptor sing mendekam-dekam niku mbok takoki pangeran sapa? Jawabane Imam Masjid Haram, mbek wong sing ora tau salat asal Islam. Padha muni sinten? Allah. Mulane kadang Nabi ngendikan mangqala la ilaha illallah dakhalal jannah, kadang ngendikan wa in zana wa in sarqa. Perkarane jelase bendere Islam sing roh ra wong pinter tok. Lonte wae roh, copet wae. Koyok siji tambah siji loro, profesor yo muni loro. Lho sing ra tau sekolah yo muni loro saking dohire. Saking napa? Dohire. Ya mulane wiridan sekali-kali minapa? Ya to. Ya mulane Imam Sibawahi mlebu swarga iku di antara sebabnya dekne berpendapat Allahu a'raful ma'arif. Ma'rifat isim ma'rifat iku lafaz Allah. Mergo maknane makrifat itu barang sing dikenal. La a'raful ma'arif sing barang paling gampang dikenal iku Allah. Mulane Imam Sibawahi wong amen ngaji Zaidun qaimun ro'a itu Zaidan marortu Zaidin muridé janggal mubine swarga piye wong ora tau muni subhanallah alhamdulillah men fa'ala yaqulu fa'lan wa ma fa'lan bariku nasara yatsuru nasron unsur ra'atan susah muridé iki guruku iki swarga ta ora wong ora tau istighosahan iki paham wong ora tau napa istighosahan. Ternyata muridnya dipeni aku mlebu swarga mergo aku berpendapat Allahu a'raful ma'arif. Allah itu makrifate isim makrifat. Nek wong ra kenal Allah cek banget. Mulane maro'aitu syai'an illa wa qad ra'aitu wa qabla. Cara tiyang tasawuf aku ora ndelok sesuatu kecuali melihat Allah sebelum sesuatu itu. Misale kowe wong ayu mus nek wali lho ya ora. Mesti ora nafsu sik. Wong kok ayu ning ngono, mesti ra iso gawe dhewe ayu. Mesti sing gawe Allah. Terus gak sahabat nak ngono. Paham nak ngono tenan lho ya. Lah nek nak dibojo elek ya ngono. Wong kok eleke ngono, mesti sing gawe Allah. Nak karepe mesti mau elek. Iku mar itu se'an illa wa itu wa napa qabla. Paham, bro, saking dohire Allah, saking napa? Mulane dongane hikam ilahi ke faistadallu bika wa anta dzahir. Bagaimana saya mencari-cari Anda? Wong Anda ini zat sing paling zo. Cek ngenyek wong kok golek jenengan, jenengan zahir kok tak golek. Nah, mulane wong iku wiridan ya kadang-kadang sing banter muni ya zahir, zat sing banget pertelane banget jelas. Saking jelase cocok ra cocok ngakoni. Kaya wong Islam. Wong Islam Syria ya perang. Kita NU mbek Ormas liya kadang ya ora cocok. Sitok milih A, sitok milih B. Pengenane ya padha-padha. Oh. Beda pilkada ya pengenane tetep Allah. Sing dukung iki istighosah, sing dukung iki nggih istighosah. Padha-padha jak tulung Allah. Soal Allah milih ndi ku hae Allah. Wong ora melok pilkada, tapi mesti ono sing dipilih. Tapi kan sing dukung A yo milih istighosah nyebut namanya Allah, musuhe nyebut iku ora ana terus sentimen, berhubung njuk tulung Allah, aku gengsi ya tak njuk tulung liyane iku ora ana. Mergo wong Islam iku imane ora mawaddah bainikum fil hayati. Dieling-eling ora ben swarga. Kuwi bangga. Mane kula tukaran mek kowe ora pati wani. Niku nak nganti ngandal Allah, aku yo ngandal Allah dibeli apa belo dekne mergo lama lemah.
Kalau aslinya gak gelo be Mustafa. Kau mateni buyut-buyut kula. Kau cari Arya Penangsang suduk kiai yo, tumbak kiblat. Terus sususe apa? Brodol. Napa ya kurang ajar Mustafa iku. Jangan-jangan dekne turunane iku kan yo. Kau buyut kula namanya Hafsah niku binti Maksum bin Soleh bin Asnawi sepuh Kudus niku. Riyen buyut-buyut kula niku dukung napa Arya Penangsang mergo napa sare. Buyut-buyute Mustafa mesti ora iku. Nah mestine kula mbek Mustafa iku musuhan mestine. Ya tenan, ya tenan. Tapi wis ra ngono-ngononan saiki padha-padha seneng tafsir Jalalain. Ya wis. Mergo imane ora iman toleransi tapi iman berdasar hak. Ya mau sudes ya muni pangeran Allah, lonte maling copet ya muni sing pangeran iku. Podo-podo disatukan kalimat la ilaha illallah. Kok aneh, agama Islam ku aneh. Pinter mbek ra pinter podo-podo nyembah Allah. Mergo apa? Allah ku adzahir banget jelas. Koyok profesor yang muni 1 tambah 1 2, SD cah TK yang muni 2. Mergo banget zahir. Paham banget. Mulane Allah sifatin Allah adzahir banget jelas. Ane nak donga kok suwi-suwi, Allah banget jelas. Wong mbok goleki nganti ngono iku lha opo. Lane jare hikam, ana wong kok donga ping pindho, cek nemene. Donga ping pindho padha karo kowe ngelingno Allah bolak-balik. Wong mbok elingno wingi urung lali kok elingno men. Lane kejo niru Gus Pak kok jarang donga, makomku ora kaya kowe. Mulane cara makome hikam wa inna ma yunabbahu man yajuzu alaihi al-ikhfa, sing kena dielingno sing mungkin lali. Mulane kula niku termasuk kriminal. Kula niku tawaf teng Ka'bah yakin anu yakin. Donga teng multazam niku ning tawaf pertama, bareng kedua pe donga nang rawani. Gusti ajaran ijek eling kok kula donga melek ngenyek jenengan terus mungkin. Ketiga ya ape donga, kula roh cara syariat ape donga. Anggere eling. Jenengan teseling to mau. Ya muter. Akhire tiap ning ngarepe multazam ngono tok. Jenengan teseling to terus muter. Lha iku donga apa? Lah kula yo ngrasa kriminal. Korban hikam mau. Jadi kriminale wong alim kuwi cek korban hikam. Mergo cara hikam kowe aja niru wali-wali sing nak ndonga bisa. Mergo wali-wali duwe kesimpulan sing perlu dielingno wong sing mungkin lali. Wa inna ma yunabbahu man sing yajuzu alaihi al-ikhfa, sing mungkin dielingno sing mungkin lali. Nek datat mungkin lali ya ora usah elang. Jadi kena donga ya Allah kados wingi. Tapi kan kurang ajar to donga kok ngono iku terus piye. Apa meneh aku entek sithik aidem Gusti. Kacau. Wah. Tapi ada orang tertentu. Ojo kowe lho, nek kowe kan niru-nirunan. Nah kowe kan asli. Ada orang tertentu yang punya rasa dengan Tuhan seperti itu tidak bisa kamu salahkan. Saya ulang lagi ya. Ada orang tertentu semua amale mbek pangeran punya rasa seperti itu dan gak gawe-gawe asli. Kowe ora kena mbok salahno, kados kula niku asli, maksudnya wis asli tenan. Wah bolak-balik, nek multazam lho. Kurang keren ya multazam. Anggere pedonga. Ya Allah kok donga malah jenengan atus eling muter. Akhirnya malah lucu kan malah bid'ah kan, mosok donga kok. Jenengan atus eling itu kalimat apa? Tapi saya enggak bisa memaksa hati saya ketika itu isekku mbek pangeran seperti itu. Berontokku mbek pangeran seperti itu. Mau apa? Malaikat rawani nyalano kula pancen aku ditebir pangeran ngono apa opo. Nah tapi sampean makome ra ngono kok ibu-ibu ngono wae yo khurafat iku bid'ah iku ora kelase kok dikelas. Dikelas. Mulane ke ulama sing pas usul dungane mau ilahi anta wa ana anta yo anta wa ana yo apa-apaan jajal dungo. Jenengan nggih jenengan, kula nggih kula. Jenengan nggih jenengan, kula. Iku hadis sahih. Jenengan nggih jenengan, kula. Piye jajal? Mergo ben nerangno iku wis kangelan hubungane dene mbek pangeran akhire pokoke kula nggih kula jenengan nggih jenengan kula nggih kula jenengan ora dianggap MUI langsung fatwa aliran sesat. Jadi wong iku kudu ngaji dan ngerti logika-logikane wong alim, wong usul. Termasuk kebanggaan kula teng Islam. Kowe oleh cara syariat nyesali wong Islam kok perang.
Syria perang, Ali Muawiyah perang. Oleh, kowe wong syariat oleh, tukaran kowe elek, bentrok kowe elek. Tapi ku nunjukno mukjizate Islam. Koyok ngono perang kok pangerane tetep Allah. Ora ana sekte Anglikan, sekte Roma, Kristen Ortodok, Kristen ndak ada. Islam tetep la ilaha illallah Muhammadur wis ra kok koyo apa. Iki mukjizate Islam senajan to kita menyesali anane konflik. Tapi mbok yo sekali-kali iku ana hikmah. Kiai mulai dhisik tukaran, Islam ya baik-baik saja. Mergo Islam dijogo pengen kiai tukaran wae Islam laku meneh rukun. Tukaran wae. Nah, gak kondang tapi Islam. Babah kumlo ya dipateni Babah Mustafa mau nang sejarah mau sapa Arya Penasan dipateni sapa? Sudah bisa. Saiki kiai pleret ning ngono. Yo pas pleret gede kan mestine gitu bagi pleret. Saiki dekne mateni kula ora iso. Tetep Israel tenan. Tapi ya sejuta ya ora ono apa. Iku pangeran. Di pangeran jogo agama iku ora nganggo ikhtiare manusa. Kaya apa kita takutkan dari konflik? Kalau konflik nanti terjadi ini orang nanti lupa Allah. Nyatanya enggak. Kayak apa konflik Islam zaman dinasti Seljuk, Tilarjo Mamalik, dinasti Baudin Walad Timur Leng sampai era Wali Songo tukaran kelompoknya Sunan Kudus sampai kelompok sinten Sunan Kalijogo jare didukung sapa Mas Sutawijo ya. Sunan Kudus dukung sapa? Arya Penasan. Urung jarene tukarane Sunan Kudus lho sapa sing duwe kepulado. Sinten Saridin. Kalau nak mau sejarah ngono iku mbahku amen kalah perkarane syariat. Tapi menang alim. Buyut-buyut kula mau menang alim tapi tak tukaran ora tau menang. Ya akhirnya keterusan saiki kula nu kasil ngalim tapi tak golek dhuwit ora pati iso. Lah aku yo ora duwe dhuwit padha wae. Kok kotok-tok ngono ae to bae. Eling-eling ya. Jadi kula suwun sekali-kali nak tahajud ini jenengan sing seneng pangeran. Termasuk senang pangeran ya Allah matur nuwun agama niki jenengan jagi bahkan dalam kondisi terburuk yaitu Syria perang. Irak itu salah satu perang. Sayyid Husain dibunuh ning Karbala. Bariku ana pembantaian massal mulai era sampai Ahmad bin Isa al-Muhajir pindah ke Yaman. Yaman ya ana pembantaian sampai saiki. Oke, kita anti perang, kita anti kekerasan. Tapi mbok yo kowe menyisakan ilmu, nak iku nunjukno mukjizat Islam. Iku agama Islam ngalami ngono tetep dijaga Allah Subhanahu wa taala. Mergo imane wong Islam ora mawat data bainikum fil hayatid dunya. Imane iman permanen. Ya imane iman apa? Permanen. Imane iman sing adzahir, mergo banget jelase benere napa? Allah. Nah eling-eling dadi kula suwun sanget sekali-kali nak wiridan iku ngumakno sisi Allah napa? Allah. Jadi kula gak ada makalah sampai kula figura. Sampai kula boten sombong kula nate ngipi rumah kula figura kula niku ditulis teng alam yang sangat terhormat. Niku figura kula niku tak tulis kaifa yu'dharu mayyaj haluka ya rabbi wa anta dzahir bal anta adharu min kulli dzahir. Bagaimana mungkin seseorang bisa dimengerti kalau dia tidak ngerti engkau ya Allah. Wong anta iku adzahir jenengan zat sing paling bal anta adharu min kulli. Lho mesti ketok. Misalnya sampean ngeten, kula delok Gunung Merapi. Kula delok watu gede. Wis ketok watu gede iku barang mati, ora mungkin duwe ikhtiar. Nek ora mungkin duwe ikhtiar berarti ora mungkin mewujudkan dirinya mesti langsung eling berarti sing gawe Allah. Roh langit, Mas Yogo wedi gagas tetep ketok gobloke, tetep ketok benda mati ini. Benda mati ra mungkin menciptakan dirinya matahari masuk canggih ngono, jebule mau ngalor ngidul ngetan ulon ngono terus. Cara milah yo moh kesel pensiun ora ono sing gaji. Yo ora. Berhubung dekne digawe yo nu. Artinya makanya bener cara wong tasawuf maro itu syai'an illa wa ra'aitu wa qabla. Cara kita fikih saya tidak pernah melihat sesuatu kecuali sebelum itu sudah melihat Allah. Mergo Allah itu Tapi nak ngono wis wali tenan. Senajan to kadang-kadang ya diduno diunggahno perkarane bariku kasus meneh, engko wali meneh, diduno meneh, diunggahno.
Tapi nak kowe urung mlebu dadi ra tau didono. Ya wis nang ngisor pancene kowe. Nang ngisor. Wong nak wiridane cek ya mujib, ya mujib. Ya mujibat da'awat. Ayo donga-donga niki iki lho. Ya mujibat da'awat wa qadiyal hajat ya wajib. Nek kula niku makome mun mboten. Kula niku ya kadang-kadang ro ndonga ngono niku ya Allah. Niku sepuro Gusti Kyai niku sepuro. Wong kok amen nyifati jenengan sing terkait kepentingane piyambak. Kapan dekne dadi wali nyifati jenengan sing terkait adzahir. Niku jenengan sepuro. Jadi kalau muni amin ben jibuta tu amin sepuro. Lakuane ngono amin mikir awake dhewe. Dadi amine maknane beda. Amin kula iku amin ngenyek, dekne amin pede wae perkara. Itu cara hikam masalah. Ya kowe aja geman anak kula dosa kowe. Apa aja geman nyalahno. Walat. Itu tadi makom hikam. Tapi asal isek ya. Wa inna ma yunabbahu man yajuzu alil ikhfal sing oleh dielingno iku zat sing mungkin. Lah dongam dhisik ku apa cek elingno ora. Terus lha kok elingno meneh. Terus kayak misalnya bahas ini Mustafa, kalau tuh orang ya disebadani Gus, mau ben ngerosok kemawulo, ya ben disebadani lah, oh betul ngoten kan ya ada gayamu engkek, kadang kan fon, wah aku tuh orang ben disebadani itu dulul ubudiyah, ben ngetokno inaku jadi kau, terus tak baca, ya semoga disebadani tenang, orang ngono Gus maksudnya orang ngono, gue rasa sok sufi biasa wae. Cara kula pokoke sampean makome donga wis donga. Engko nganti ngalami kondisi tertentu, kowe makome wis kaya hikam, wis terpaksa anut hikam. Tapi sing ora gaya-gayaan memang wis seperti itu, napa? Kados ana wali takoki, kowe tau tuaf ning Ka'bah? Gak, kena apa? Ka'bah sing tuaf ning aku. Ini ngomong wali-wali mlete. Lah kena apa? Mergo fa innal Ka'bah qiblatul muslimin wa qalbul mu'min qiblatullah. Piye sih? Ka'bah itu terima kiblat wong Islam, tapi akhirnya wong mukmin ku kiblatullah. Mergo mahallu nadzarillah qalbul mukmin. Mergo at-taqwa hauna. Pangeran ngono ning ati, wadkur rabbaka fi nafsik, fal qalbu mahallu dzikrillah. Wal Ka'bah mahallu tawafil muslim. Tapi kowe ngono gendeng ya aliran sesat. Tapi nek sing ngendikan wali yo barno makome ngono. Milih di dadi wali apa dadi wong gendeng? Apa dadi wong goblok? Milih anut mau niki gampang nggih. Tapi itu ilmu. Iki kula balen malih nggih. Kula niku bangga kula mbek Islam tak ngamek. Kula niku maca sejarah kata. Kayak apa Islam terjadi trauma ketika perang Jamal antara Sayyidah Aisyah dan Sayyidina Ali, perang Siffin antara Sayyidina Ali dan Sayyidina Muawiyah. Tragedi Karbala, tragedi pembunuhan terhadap ulama era Khalifah Sinten Makmun. Kayak apa? Tragedi pembantiannya Saddam terhadap Islam Kurdi, tragedi Saddam dihukum gantung, sampai saiki tragedi Hafid Asad di Syria. Apa ada yang mereka ganti Tuhan? Mergo Tuhannya milik musuhnya? Enggak ada. Karena zaman mereka iman bukan mawat data bainikum fil hayati dunya, bukan iman yang karena toleransi pertemanan, tapi iman permanen sing adzahir. Mergo iman na Allah napa? Adzahir. Paham ya? Ayo muni paham ben aku seneng paham ya? Paham ya. Supaya ora paham lah muni napa? Paham. Seneng guru ibadah ya pokoke napa? Ya timbang jujur mangkel lor aduh bodoni to. Gak. Mboten, jarang sofa mboten. Ya dadi Allah napa? Adzahir. Menan disebut wal awwal wal akhiru wal-zahiru wal-batin. Jadi zahir itu termasuk sifatnya Allah yang dikenal ning kita. Lan Imam Sibawi senajan amen maca sorab nasara yansuru nasron dzoro bayadribu. Sampai muridé janggal itu tahu swarga, tahu ora wong ora tahu istighosaan. Tapi mlebu swarga mergo berpendapat Allahu a'raful. Sajane normalnya kan sesuatu yang paling mudah kita kenal kan dhamir mutakallim, anak saya. Setelah saya anta kamu. Karena orang ketika bilang saya, pasti dia kenal dirinya. Makanya isim ma'rifat itu satu dhamir. Dan dhamir paling ma'rifat adalah anak saya. Itu umumnya semua orang nahwu bilang gitu. Tapi Imam Sibawi secara mengejutkan ketika ditanya ma'raful ma'arif, isim ma'rifat di antara isim ma'rifat 6 paling ma'rifat itu apa? Jawab Imam Sibawi, Allahu a'raful ma'arif. Jadi orang muni anak, tapi muni apa? Allahu a'raful ma'arif. Akhirnya malah ini min ahlil
Saya ini sampai aku belajar gampang tuh karek niru. Mohon Gus kula niru Allahu a'raful swarga. Tapi mbok niru mek sing asli mbok padha ora ro. Lha iku sing aku ora ro, niru mek asli iku padha Kang. Jenenge niru barang apik ditetep napa? Yakin nggih, mau niru barang apik? Niru wong bu swarga akhire melok napa? Swarga. Mulane Rasul liwat siratal mustaqim bermawon. Kok nak sing liwat niku skenario niku wis dalane licin sik digantoli kok ngisor. Niku potensi cebloknya itu tinggi sekali, sangat-sangat tinggi. Jadi wis licin iku ahaddu minas saf wa adaqu minas sya'rah. Gambarane siratal mustaqim enak menjajal. Ahaddu minas saf wa adaqu minas sya'rah. Luwih tajem timbang pedang, luwih cilik timbang rambut. Terus Mustafa gedhe lemot liwat. Lho wis ngono cek digantoli, mesti ngisor ku cek digantoli. Sing jantoli semangat ora kok. Ceblok ora kira-kira. Tapi nak wong saleh iku kalbar kil khotib, kaya kilat. Dadi gak ngliwati iku. Diterbangno mek napa? Pangeran. Mane barang ning swarga ditakoki, kowe ora neraka gak aku gak. Kowe ora hisab gak, kowe ora surga gak. Kok terbang kalbar kil khotib kaya kilat. Tapi nak sing liwat iki wis riskan. Tapi itu enggak pilihan utama, ada pilihan kowe terbang. Sing ngongkon liwat sop. Nah, sing terbang mau sing makome wis mau sing yo mau sing wis kelas adzohir lho. Jadi kula suwun nggih sampeyan ngaji kula ora kok sok alim-aliman mboten nggih. Wong iku aja sampe ora ngaji be ulama. Kula nggih beberapa kali ditamoni tamu. Gus, saya menerangkan hadis mangkola la ilaha illallah dakhalal jannah wa in zana wa in sarqa. Malah saya dituduh seakan-akan saya melegalkan zina, bahwa zina itu tidak apa-apa asal melafazkan kalimat tak kandhani iku wong geblek. Hadis iku ora ono kaitane mbek zina ndak apa-apa. Hadis iku kaitane kebenaran Allah itu kebenaran absolut. Kayak siji tambah siji ku loro, profesor yo muni loro, wong SD yo muni kaya la ilaha illallah. Wong Islam soleh, rektor Al-Azhar, Imam Masjid Haram yo muni pangeran iku Allah. Wong Islam sing tau maling yo muni. Paham ya? Mergo apa kok ora padha? Mergo apa kok ora beda? Karena banget go. Paham ya? Mergo banget. Ciri utama barang zahir adalah sing ikrar wong pinter yo ikrar, wong bodoh nggih napa? Ikrar saking zahir. Napa saking zahir. Paham ya? Terus kula suwun sangat. Lah nek Islam wis ngoten niku mbok saling perang, saling hujat, saling rasani tetep imane la ilaha illallah Muhammadur. Tapi nek imane tiang-tiang kafir ku mboten. Aku nak ora melok Kristen Katolik enggak boleh hidup di Italia. Aku nak ora melok Anglikan ora oleh urip ning Inggris. Aku nak ora melok Kristen Ortodok ora oleh urip ning Palestina. Semua ini kan berdasar pertemanan. Beda pertemanan terus milih ideologi yang berbeda. Nah Islam mboten mbok ra cocok apa, ya kiai-kiai udah sering tukaran. Sing kiai iki yo maca hizib, sing iku yo maca padha-padha ni ya Allah unsurni, ya Allah tolong saya. Wong kok didolimi kiai niku. Sing kiai iki yo muni ngono, ya Allah tulung. Iki kan padha tukarane kok sing disebut. Ora kok terus sitok ya Darmo Gandul, kula itu ya ora ngono iki. Dadi ora cocok lah itu tetep padha. Mergo imane ora pertemanan, ora mawaddah bainakum fil hayat. Pun nggih mantep nggih. Supaya kula suwun sekali-kali sampean dadi wong Islam sing waras sing bener nggih. Mbok yo bangga mbek kramate Islam, mukjizate napa? Islam. Islam dijogo pangeran bahkan saat umat Islam saling konflik, saling meskipun kita menyalahkan, tentu kita menyalahkan bentrok itu, tentu kita menyalahkan. Tapi mbok ya ngakoni sisi-sisi mukjizate napa? Islam. Ya mukjizate Allah tenggene napa? Islam. Ini ku tetap solid iman la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Mane kula suwun sangat ya, kadang-kadang Nabi ngendikan ya umul qauma aqra'uhum li kitabillah fa in kanu fil qiraati sawa'an fa afqahuhum fa in kanu fil fiqhi sawa'an fa asanuhum. Sing apike dadi imam sing paling wacanane Quran bener. Oke, itu standar. Kalau macane Quran podo bener, sing paling berhak jadi imam, sing paling ahli fikih. Nak fikihnya sama, sing paling berhak jadi imam, sing paling sepuh. Itu ya dawuhe Nabi.
Tapi kalau itu terlalu kamu paksakan, nanti pilih-pilih. Aku diimami Mustafa ra gelem, wong alim aku. Mustafa bantai imami aku ra gelem, tua aku Mas Alim Gus Ba, ayo repot. Jare anake wakif, ya bener ke alim hafal Quran tapi mbah-mbah ra wakif, kowe penenggene pendatang bar. Itu yang ngendikane Nabi, tapi Nabi yang ngendikan sallu khalfa kulli barrin wa fajirin. Kowe iku salat cek imame saleh, cek imame fasik. Sebagian riwayat sallu khalfa man qala la ilaha illallah. Iku sirine kenapa kula sering makmum ben wong roh nak ilmu hadis ora sitok kudu imam ideal. Imam ideal mari geger kados ning desa-desa. Nah masjid Narukan wakif buyut-buyut kula ki sering makmum. Padahal nama jenenge masjidnya kangge jenenge buyut kula. Iki kula tak omongi wong-wong, Gus sajane jenengan imam, memenuhi syarat hafid alim anake waris. Ya guling-giling anak Kanjeng Nabi ya dawuh kowe makmum sapa wae asal mendirikan la ilaha illallah. Sehingga kita enggak perlu dialiran sing aneh-aneh. Dan setahu saya orang-orang soleh udah biasa jadi nopo mak. Mergo kebenaran sejati ku ya ngene ku wae. Abu Hurairah nu nate makmum hajat. Ibnu Umar ki sering makmum pemimpin-pemimpin sing dolim. Mergo salat itu mesti baiknya, mbok diimami sapa wae mesti baik. Ya tentu asal sah, ya, asal memenuhi standar sah. Karena barang baik itu siapapun sing mimpin ya tetap baik. Paham ya? Artinya kebenaran absolut itu wong saleh yang ngakoni, wong dolim. Kaya mau kebenaran absolut siji tambah siji loro, rektor yang muni loro. Wong bodoh yang muni napa? Jadi lengi-lengi ciri utama kebenaran absolut adalah diakui oleh siapa. Nah Islam nasibnya mau ngoten niku. Allah itu azharu min kulli dzahir. Allah itu begitu jelas dibanding kejelasan sesuatu apa. Ya cara bahasa Imam Syafi'i napa Allahu a'raful ma. Pun kula terusno ya. Secara sosial Nabi Ibrahim niku riyen tiyang urip teng Sawadil Irak terus pindah teng Syam. Terus gak ada murid ponakane gini sinten Nabi loh, terus Nabi Ibrahim gak ada anak Ismail sang ibu sinten Hajar, sinten ibu sinten Hajar. Terus saking ibu Sarah dia anak sinten Ishak dia anak sinten Yakub, sing disebut Yakobus. Yakub dia anak sinten Nabi Yusuf, sinten Yusuf dia dulur Yahuda. Mulane wong Yahudi mengagumi Nabi Ibrahim mergo Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Mulane wong Yahudi yo ngeklaim Ibrahim jare sinten Yahudi, mergo mbah-mbahe Yahudi. Paham ya? Kenapa wong Yahudi bangga Nabi Ibrahim? Mergo Nabi yang Yahudi ku intisabe napa? Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Mulane Nabi Ibrahim dipuji semua agama. Mergo nyongkone wong Nasrani ana Brahman, Brahmana, nyongkone wong Yahudi, Ibrahim mergo nglairno sapa? Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Nabi Ibrahim di mana Nabi Ismail terus teng Palestina, terus cilik dibeto teng putih teng Mekah. Ambek ibuke sinten? Hajar. Mulane ngeten nggih dawuhe guru-guru kula, termasuk dawuhe Mbah Mun, dawuhe bapak kula. Pangeran nggih Nabi Muhammad wis unik. Unike ngeten, nak aki-akian Nabi wong Yahudi wong Islam nabine akeh ndi? Akeh Yahudi. Mergo Nabi Yusuf wis nabi, Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Iku ibu Sarah, ibu sinten? Saiki sing nganggo jeneng Sarah iku bunyai apa wong Yahudi? Yahudi jeneng-jeneng teng Inggris teng apa artis-artis ayu jenenge sinten? Sarah. Mbon. Meskipun tentu semua nabi ini tidak Yahudi, tentu. Ini kan mau cerita bahwa Nabi Ibrahim itu mendapat pujian menurut semua apa? Agama. Tak terang kenapa demikian. Bareng Nabi Ibrahim pindah mbek sinten? Hajar mbek Ismail teng pundi? Mekah. Niku delalah di pangeran kersane ngoten. Bangun Ka'bah niku Ibrahim kan pun sepuh, Ismail si anak-anak. Niku ngidaki watu iso watune penyet, pancen keramat. Untung penyet, mugo ora penyet yo nyoro tenan. Ternyata penyete watu dadi sejarah. Wala wali zaman angger nabi kok turunane Nabi Ibrahim tapi sangka sinten? Sarah, sangka sinten? Sarah gini Yusuf bin Yakub bin Ishak. Bareng ning Madinah mboten Mekah.
Medina iku daerah ahli kitab. Ana isu nak Muhammad ku nabi. Protes wong Medina. Kok iso nabi ku turunane sapa? Dekne iku sapa? Wong Arab iku beduwi-beduwi gobloke ra karuan. Ujug-ujug ana padha-padha nabi pantese kita mergo turunan Nabi Ibrahim. Mergo nak sampai terlacak. Nak sampai napa? Akhirnya Allah duka. Dukane Allah terus nerangno, Muhammad iku ora kok wong Arab. Muhammad iki ya turunan Palestina, turunan sinten? Ibrahim. Kowe nek ora percaya delok Ka'bah fihi ayatum bayyinatum maqamu Ibrahim. Yaiku ning gone Ka'bah ana jejak kaki Ibrahim. Artinya Ibrahim pernah berdomisili di Mekah. Terus nglahirno sinten? Ismail. Ismail nglahirno Nabi terus sak teruse nganti tok Adnan, Sayyid Adnan nglahirno Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane ku pintere berjanji. Mulane wong santri do kon maca berjanji, mergo berjanji sing aran wong alim. Problem utama Muhammad ini nasabe ra jelas cara wong ya Yahudi. Mulane ulama memperjelas nasabe Nabi Muhammad. Mulane wa ba'du faqulu huwa Muhammad bin Abdillah bin Abdul Muttalib wasmuhu Syaibatul Hamdi humidat fisaluhu saniyah. Iku mergo ini masalah kalau kita ndak nerangkan nasabe Nabi. Akhirnya terus tak terusé wa adnanu bila raibin iddadawil umumin nasabiyah ila dhabihi Ismail nisbatuhu wa Muhammad. Mergo masalah utama Nabi Muhammad dicurigai nak sampai untuk sapa kok ngaku nabi padahal aturan ning Taurat Injil nak jenenge nabi kudu turunan terus akhirnya kelacak terus diterangno Allah fi ayatum bayyinatum maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana napa nah saiki wong wis ra iso do ngaji. Angger haji tok makam Ibrahim sementing salat, sementing donga. Lha iku innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Oke, salat ku ya sunat wong jelas wa takhidu mim maqam Ibrahim apa musalla. Tapi kowe aja salat tok ya mikir nak pijakane kaki Ibrahim iki dadi ayatum bayinat. Yaiku gara-gara Nabi Ibrahim ngidakno kaki ning makam Ibrahim watu ambles. Terus dadi bukti nak Ibrahim pernah hidup di Mekah. Terus jadi bukti nak Muhammad berarti turunan Ibrahim. Terus jadi bukti nak Muhammad yo nabi mergo turunane nabi. Paham ya? Lain disebut fihi ayatum bayyinat. Iki bukti sing jelas. Rupa-rupane apa maqamu Ibrahim. Paham ya? Mulane ojo amen nuruti nafsu. Tok Ka'bah semangat ndonga, tok makom Ibrahim semangat ndonga. Pangeran mbok bagi iku kapan? Men mikir awak. Lan kula teng makam Ibrahim donga iku mung sithik. Ya Allah, arihi ayatikal kubra. Hadza maqamu khalilika Ibrahim nasyadu annahu sakana kadza wa kadza. Kula sakniki bersaksi Ibrahim nate mriki. Sebab niku gadah anak Ismail, gadah anak Nabi. Bojone Ismail suku Jurhum. Terus dia turunan kok Adnan iki tok Nabi Muhammad. Mun kula Gusti ra ndonga kata-kata. Pokoke kula nyuwun alim kula barokah kangge umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mumpun kula donga ora. Donga sugih kula ora bakat sugih. Donga melarat ya ora potongan melarat. Jadi wis pokoke ya wis ora donga sugih ora potongan melarat yo. Ora potongan ndak sesuai catatane jenengan bokas bakas lan opo Gusti. Nah kowe kan ora, barang dicatet tuh karepmu otak adik. Gusti nak catatan kula melarat paringi sugih. Tak catatan sugih ben tetep mari malaikat tukang nyatet sing gelem genti sapa mong kecangkeman sampean donga ora tau mikir Islam sekarwan maibat dalil qaulul ladayya catet ditok ya ngono wis ngrevisi mbok ora usah kecangkeman donga wis wa rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar itu sapu jagat. Jebule maknane hasanah ke larat luwih apik nek sugih pola. Ya wis larat terus ngono ae kok repot. Mergo catetane nek sugih pola kaya salah bae. Melarat seneng jamaah bareng sugih pola. Kaya malah suul khotimah. Ke gelem. Mboten nggih sugih suul khotimah. Pangeran bam tapi mbok jalan. Wong sing apik urip iku. Wis pokoke donga nek Kanjeng Nabi susah apa ya Rabbana atina fid dunya hasanah. Apalane ya penak. Dari bahasa Masari tak ijazah donga iki jong. Mbah lah kok anggere wong ijazah padha sapu jagat. Batin kuwi mergo rasa-rasa ijazah barang wong. Lah anggere wong njaluk nek dongane beda-beda kan sesuai ilmune entek. Sak top-tope kiai paling didonga kan mau 100. Lah sak juta kabeh di ijazah
Ben ketok bito dike bito-bito sesuai kan stoknya kan. Nah, daripada entek es. Mbah jasa Rabbana atina sengora sesuai kabeh. Kok sami, Mbah? Sapu jagat. Terus sakniki ya tak tiru. Misalnya begini, alam raya ini kata orang nihilisme atau komunis atau orang-orang paham nihilisme, itu kan dimulai dari ketiadaan. Logika ini kan goblok sekali. Berarti kalau alam ini kadung wujud, kamu kan tahu kan langit bumi sekarang kan wujud. Ya, langit bumi sekarang kan jelas wujud. Berarti logikanya adalah al-adamu yakhluqu makhlukon, sesuatu yang enggak ada menciptakan sesuatu yang itu kan aneh. Di mana-mana al-adam ketiadaan itu tidak mungkin yakhluqu syai'an atau yu'athiru syai'an. Di mana-mana ketiadaan itu tidak mungkin mengefeki sesuatu yang ada. Wong kamu sebut tidak ada itu berarti tidak mungkin bisa berbuat apa karena namanya tidak ada. Sekarang alam raya ini dimulai dari ketiadaan. Terus kamu simpulkan sesuatu yang enggak ada menciptakan yang ada, itu gendeng apa enggak? Oh gendeng sarap ini. Orang usah dipatahin ini wong gendeng Subarno yang mau mati dewi. Jadi makanya Quran menanyakan mereka am khuliqu min ghairi syai'in. Apa alam yang kadung wujud ini kemudian disebabkan oleh sesuatu yang tidak ada? Lalu kalau sesuatu yang ada pasti diwujudkan oleh yang ada. Nah, karena yang ada ini pencipta harus berstatus super. Nah, super ini oleh ulama disebut wajibil wujud. Maka Allah bersifat super, wujud yang paling prima, yang kausa prima. Karena pencipta tentu kelasnya harus di atas yang diciptakan. Makanya disebut ulama dulu menyebut Allah itu apa? Wajibil wujud. Karena pencipta tentu lebih dahulu, maka harus disifati awal atau qadim, apa? Awal atau qadim. Kayak apa Allah mendidik kita? Am khuliqu min ghairi syai'in. Terus Allah bilang gini, ya gak apa-apa, yang menciptakan gak saya, gak apa-apa kata Allah. Tapi amhumul khaliqun, kamu saja yang menciptakan, gak apa-apa. Tapi syaratnya kalian juga harus merasa pernah ikut menciptakan langit bumi. Am khalaqus samawati wal ardh. Jadi gak apa-apa kamu merasa Tuhan, gak apa-apa. Yang penting kamu merasa ikut nembok langit, ikut ngecor apa? Langit. Ya pokoknya ikut bikin. Terus kata Allah bala yukinun, kamu tak suruh merasa menciptakan langit bumi, kamu juga gak merasa iya, memang ya mereka merasa enggak kan. Akhirnya Jubair bin Mut'im saking gak kuatnya. Am khalaqus samawati wal ardh bala yukinun amin dahum khuzubu. Sama Allah dibombardir seperti itu. Dia datangi Rasulullah, ya Muhammad, logika itu tidak meninggalkan akal saya. Matarok tali akli nasian. Akal saya habis Muhammad. Saya iman saja. Saya tidak cukup punya logika untuk melawan argumentasi ayat yang kamu baca. Saya iman saja. Terus iman. Makanya kalau ada logika nihilisme bahwa sebelum alam ini adalah ketiadaan, lalu pertanyaannya bagaimana mungkin ketiadaan menciptakan yang ada? Di mana-mana ketiadaan itu la yu'athiru syai'an wa la yakhluqu syai'an. Jenenge wae tiada. Tiada itu ya enggak ada fungsinya, ya enggak ada efeknya, enggak ada prestasinya. Ya pokoknya namanya enggak ada ya enggak ada. Nah, ini penting saya utarakan. Terus di sini Allah mengulang lagi, enggak apa-apa yang lainnya kamu katakan Tuhan jadi mitra saya, enggak apa-apa. Tapi tolong kata Allah, aruni madza khalaqu minal ardi, tunjukkan ke kami prestasi dia ikut bikin bumi. Kita tahu misalnya Yesus, Isa lahir di bumi. Bumi sama Yesus dulu mana? Dulu bumi, dia lahirnya di bumi. Lalu dia melata di bumi, jalan-jalan. Kemudian dia mengatakan ini bumi Tuhannya saya. Jadi bumi kok enak, dhisik aku je. Tua aku je, bodoh-bodoh pangeran aku dong. Lebih apa? Tua. Jadi Allah itu gampang sekali. Nah sekarang orang iman itu kuat semua. Makanya ndak wali-wali. Imane mbek Allah taklid, njaluke aneh-aneh, njuk bojo ayu, sugih, jabatan. Bela Allah secara hujah aja enggak pernah, sudah minta. Makanya ini kita ini hidup di zaman yang saraf masal. Lho kula nu njaluk pangeran akeh-akeh kuwi isin, coba kamu bela Tuhan tuh pernah bela apa? Bela Tuhan tuh gampang dengan argumentasi al-hujjah yang supaya agama ini tamkin fil ard, bener-bener mapan dalam logika. Yaitu tadi di mana-mana yang namanya sebab itu amrun wujudiyun, di mana-mana sebab itu sesuatunya harus wujud. Paling tidak kita sudah menolak nihilisme. Apa? Nah, nihilisme. Lah wujud karena wujud awal harus berstatus prima. Lah prima itu dalam bahasa ulama disebut wajibil wujud. Makanya ulama dulu ngelatih kita itu pertama Allah itu siapa? Zat sing wajibil wujud.
Itu satu filosofi yang luar biasa. Nah, kemudian setelah itu ada setan-setan kecil yang nganggur, yang iseng. Nah itu nggak usah kamu perhatikan. Tinggal delok TV, ngopi, terus tinggal nyate kelata. Enggak setan pingsan dhewe. Syukur-syukur stres dhewe. Dugaan saya setan saya itu pingsan, kurang gizi. Karena memang setelah itu setan goda gini. Lalu sebelum Allah jangan-jangan ada wujud yang lain. Lalu Allah sendiri awal mulanya gimana? Kata Nabi, jika ada pertanyaan seperti itu kamu harus berhenti. Tinggal delok TV atau tinggal delok dangdutan. Ya kalau kepeksa ora apa-apa, kelasem ae. Saya tidak menghalalkan tapi kan sudah kamu lakukan. Karena itu lebih baik ketimbang pertanyaan filsafat. Banyak orang yang dulu sholat ketika sekolah filsafat tidak sholat. Alasannya sampai menemukan jati diri itu Tuhan. Dan itu bahaya sekali karena Nabi berkali-kali bilang kamu jangan mikir tentang Allah pasti rusak. Orang kok mungkin rusak dari Nabi pasti rusak. Nah cara menghentikan gimana? Karena setan ini makhluk, akal-akalannya gampang. Tadi tak warai, saya sebagai ulama atau sebagai manusia atau sebagai orang awam atau sebagai siapa saja kadang ada pertanyaan seperti itu. Tak tinggal anggeling dharma, kan pusing setan. Ini kan ngenteni. Weh, ngenteni bar lo anggeling dharma. Bariku aku lesu mangan mie. Bar mangan mie waret turu. Kan dia ngenteni terus mau bikin was-was lagi. Ternyata saya sibuk kan enggak bisa masuk deh. Bangun tidur aku selali pertanyaan tadi. Dinteni. Nah, dia masuk lagi aku sibuk ngajak anak jalan-jalan. Jadi saya kalau jalan-jalan di pasar itu wis enteni santai wae. Itu memang resep dari Rasulullah. Jangan sampai orang terjebak filsafat yang sampai menanyakan eksistensi Tuhan. Dan dia tidak mau iman, tidak mau sholat, tidak mau puasa sampai menemukan Tuhan itu siapa. Itu jelas minas syaitonir rajim, itu perilaku setan. Makanya Rasulullah setiap ditanya sahabat gitu itu Nabi guyu-guyu. Dan guyunya Nabi itu kata Nabi, baguslah kalau kamu takut Tuhan kalah kata Nabi. Nabi gojok gitu. Maka ada ulama yang punya seni berargumentasi yaitu Imam Ghazali. Jika setan tanya kamu lalu sebelum Allah jangan-jangan ada wujud yang sebelum Allah. Kata Imam Ghazali ya itu saja yang Tuhan, yang Allah ini enggak jadi Tuhan. Ya berarti wujud sebelum Allah itu yang benar-benar Allah. Kalau kamu bayangkan lagi, jangan-jangan sebelum itu ada wujud lagi. Ya itu saja yang benar-benar Allah. Sehingga tetap Allah itu menang terus. Paham ya? Yang jelas jangan sampai didahului Adam, karena kalau didahului Adam lebih ngeri lagi, karena sesuatu yang enggak ada menciptakan yang ada itu lebih buruk lagi menurut akal. Menurut apa akal? Nah, daripada kamu enggak salim Imam Ghazali, tinggal saja ndelok tadi ndelok sinetron. Itu yang lucu-lucu aja. Ndelok sing lucu-lucu. Ndelok apa mencari Tuhan. Pokoke sing aneh-aneh, sing goblok-goblok, sing lucu-lucu, sing perane wong apa? Lha saya sering diprotesi saya. Gus Salim jenengan kok sering ndelok sinetron sing ana dialog wong goblok-goblok. Wong goblok ku menarik itu kula. Apa ya? Cara pandang itu di luar dugaan saya karena lalu berkali-kali loh kalah wong goblok. Jadi makanya ini tak ceritani beberapa kali yang jari Gus Wak cerdas berkali-kali kalah wong goblok. Ada seorang santri itu ingin dibelikan bapaknya itu sepeda motor. Bapaknya wong desa, senengane ngrumat sapi wedhus. Menurut saya ya orang tuanya itu mampu lah, sangat mampu untuk beli itu. Pak buat ditukokno mawon wong sepeda motor. Kata bapaknya, "Anakku nu jog mondok tak goblok, Gus." Wong njaluk kok sepeda motor, njaluk mobil ora ya goblok. Lah kok goblok, Pak? Jenenge donya iku Gus, sing lahirno donya kok sapi iku ndek anak, wedhus ndek anak jenenge donya. Di mana-mana jenenge donya sing lahirno donya. Iki donya kok mangan donya. Mergo motor iku kan tuku bensin, mobil. Iku cara dekne iku goblok, Gus. Batin berarti kabeh kiai goblok perkarane tuku donya sing ngentekno donya. Cara dene donya iku sing lahirno donya. Batin kok pinter iki batin. Untungnya saya ini ulama ya, ahli tafsir ya malu. Sebenarnya kalah itu ya malu. Tapi saya sebagai orang objektif fair, itu teori benar apa? Jadi donya iku ya sing lahirno donya. Donya kok mangan donya iku goblok. Untungnya dia dengan saya itu jaraknya 5 kilo 7 kilo karena 7 kilo. Lala dia diterkon sepeda motor, tapi tetap mau kalah. Pak, nanti jalan kaki saja. Karena kalau pakai motor ini kegoblokan kata saya. Terus mendingan nih, loh Gus mau kalah tadi. Wah kacau.
Singkat cerita dia bersikeras, nggak mau beliin sepeda motor anaknya karena di mana-mana dunia aku sing lahirno dunia, nggak boleh dunia kok mangan. Ini satu kegoblokan yang agak ilmiah tadi. Nah, Imam Asy'ari juga ngalami hal yang sama. Imam Asy'ari itu punya, kita kalau ahli sunnah kan dua partai ya. Ya, di dalam ahli sunnah itu hanya ada dua partai juga. Kalau nggak Asy'ari ya Maturidi. Ya, dan sama-sama alim. Ya kalau terpaut ya paling 5%, 7% ya, kealimannya Asy'ari dan Maturidi. Imam Asy'ari itu bikin logika yang jelimet seperti saya sekarang ini, logikanya yang jelimet tapi permanen. Jadi yang saya ajarkan tadi itu logika yang jelimet tapi apa? Permanen. Karena tadi alam raya ini kadung wujud. Kalau kadung wujud pasti pewujudnya yang menciptakan wujud pasti adalah kewujudan. Karena al-adam la yu'athiru syai'an. Di mana-mana kenihilan tidak yu'athiru syai'an. Ya sepakat ya, gampang kan? Tentu wujud ini prima disebut wajibil wujud. Lalu Imam Asy'ari itu bersikeras kalau imanul muqallid itu tidak diterima. Sebanyak keberatan ulama, tapi Nabi nyatanya yaktafi bi imanil a'rab al khalina anin nadzur. Nabi nyatanya mencukupkan imannya orang-orang Bedui yang mereka itu kayaknya tidak bisa mikir. Ya, Nabi yaktafi bi imanil a'rab, a'rab itu wong desa, al khalina anin nadzur yang mereka itu tidak bisa apa? Berpikir. Ingat cerita Imam Asy'ari survei. Coba ayo kita tanya orang-orang kampung. Ternyata kegoblokan orang kampung itu ya ilmiah, masyhur itu. Imam Asy'ari saja harus belajar dari wong awam, wong goblok-goblok. Kita kok ingin ya Badawi bima arafta rabbak. Kowe kok iman be Allah itu bima arafta rabbak. Lalu kamu tahu Tuhan kamu atas nama apa? Dengan logika apa? Jawabnya enak ya. Al-ba'ratu tadullu 'alal ba'ir wa atharul aqdam yadullu 'alal masir. Angger ana tletong ya ana ontane. Angger ana bekas delamaane wong ya ana sing bar liwat. Jadi misalnya ada bekas teracak anjing, berarti anjing habis liwat. Ada bekas apa ular ya berarti ular harus liwat. Ada bekas teracak manusia ya berarti manusia habis liwat. La wa hadzal alam asarun min asari qudratillah. Alam iki bekas, mesti ana sing gawe. Jadi Mas Ari pinter juga, mesti logikanya gak jelimet tapi agar ana tletong ana sapine. Ana teracake wong berarti ana sing bar liwat. Dene ngomong gampang wa asarul aqdam ya dulu alal masir. Nah, terus Imam Asy'ari habis itu ngendikan, ya sudahlah dengan logika apa saja. Meskipun karena zori hadal Arabi sebagaimana cara berpikir Bedui ini, sementing ada nazar. Apa ada nazar. Ya nazar apa saja. Misalnya orang ahli matematika mungkin bilang angka dimulai dari 1. 0 itu akal-akalane Khawarizm. Mergo ini kebingungan nulis 10. Tapi tetap angka itu dimulai dari 1. Kalau misalnya 1 untuk mecah kesulitan ya harus dimulai 0,1. Tidak bisa 0 tok. Jadi 0 dulu itu untuk mematahkan kalau jumlah itu tidak sampai 1. Tapi faktanya jumlah itu kan pasti 1 karena dimulai dari wajibil wujud. Khawarizm itu ya pintar matematika. Saya juga punya ilmu hisamnya Khawarizm. Itu kan dia karena kebingungan angka pecah. Misalnya 1 tidak sampai 2, mau tidak mau harus ditulis 1,5 misalnya. Paham ya? Nah, lalu kalau sebelum 1 tetap dia harus 0,5. Lalu hakikat 0,5 itu kan bagian dari wujud apa bagian dari Adam? Tetap bagian dari wujud. Jadi 0,5 itu kan khayal kuliah. Tawari ya. Mungkin saya ada ahli matematika ala wong kampus, tapi saya tahu Kang, ala Islam itu lebih gampang. Misalnya gini. Sesuatu itu kadang kamu putuskan itu satuannya 1. Tentu ketika separuh kamu katakan baru separuh. Tapi sebetulnya ketika satuan itu kamu katakan 10, yang separuh itu sudah 5. Itu kan terserah sing bagi, no? Terserah sing bagi. Ya iya dong, misalnya 1 juta, 5-nya artinya apa coba? 500.000 kan. Sekarang kalau 100.000, 5-nya jadi berapa? 50. Kalau 1,5 jadi. Nah itu kan terserah satuannya apa? Tapi tetap dari 0,5 itu tetap menunjuk sesuatu yang wujud, yaitu 5-nya sebetulnya apa? 5 yang separuh tadi. Paham sih kalau maksud? Tetap nggak bisa sesuatu dimulai dari apa? 0. Nah, makanya kata Abdul Hamid Khan kalau dalam mendidik tauhid itu gampang saja tadi. Alam raya ini kadung maujud, kalau kadung maujud pasti disebabkan oleh sesuatu yang wujud.
Karena wujud pencipta harus berstatus prima. Lah prima ini atau premium ini kita sifati wajibil wujud. Atau kamu katakan apalah kausa prima atau musabibul asbab. Nah kelirunya kita dalam berislam itu, kritiknya para ulama, kita ini nyebut Allah dulu baru menceritakan status Allah. Kalau zaman Nabi itu dibalik. Status wajibil wujud itu kita terangkan dulu, baru yang oleh Islam itu namanya Allah. Paham ya? Kan beda, misalnya gini logikanya gini, kamu ketemu orang ateis, saya ulang lagi, kamu ketemu orang ateis, terus kamu ditanya, lalu alam ini yang menciptakan siapa? Allah Jalla Jalaluh. Mesti kan tanya, man huwa Allah, Allah itu siapa? Kalau dulu Islam mengajarkan enggak gitu. Surat pertama turun apa coba? Iqra. Iqra itu enggak nyebut kata Allah. Iqra bismi rabbika. Rabbika itu siapa? Alladzi khalaq. Sebutlah nama Tuhan. Yang berhak menyandang Tuhan adalah zat yang pencipta. Itu tidak ada kata Allah. Di surat Mudatsir, surat kedua. Ya ayyuhal mudatsir kum fa'anzir wa rabbaka fakabbir. Bukan Allah fakabbir, wa rabbaka fakabbir. Sehingga cara berpikir gini dibalik. Sebutlah Tuhan kamu. Tuhan itu siapa? Yang berstatus Tuhan adalah zat yang berstatus pencipta. Nah, lalu pencipta ini oleh Islam dinamai Allah. Kalau orang ateis kamu langsung bilang Allah, man huwa Allah, berarti pertanyaannya Allah itu siapa? Lalu kamu jelaskan Allah adalah pencipta, Allah adalah wajibil wujud. Tentu lebih gampang kamu terangkan. Makanya Al-Qur'an menerangkan amukhuliku min ghairi syai'in. Maknanya di sini maknanya ya Allah, apa? Allah. Apakah mereka diciptakan tanpa pencipta? Tentu setelah Islam tahu itu namanya siapa? Allah. Paham ya? Kalau balen malih. Jadi sebetulnya Quran tuh ngajari kita itu ilmu mantek yang luar biasa. Misalnya ya Yuhanna su'budu siapa? Rabbakumul ladzi khalaqakum walladzina min qablikum. Sembahlah Tuhan. Tuhan itu siapa? Pencipta kamu dan pencipta orang-orang sebelum kamu. Lalu Tuhan ini oleh Islam dinamai Allah. Tapi kalau langsung kamu bilang ke orang ateis atau orang Uni Soviet, Allah itu Tuhan, Allah itu siapa? Sebab itu di beberapa ayat dijelaskan dulu status Allah, sifatnya Allah, keakhasan Allah, keakhasan Tuhan. Yang dikatakan Tuhan adalah zat pencipta. Kalau tidak pencipta berarti tidak Tuhan. Sekarang Yesus pencipta bumi apa enggak? Enggak, karena dia lahir sudah di bumi. Begitu juga Fir'aun. Fir'aun itu kalah telak sama Nabi Musa gara-gara logika ini. Ketika Nabi Musa ditanya Fir'aun, wa ma rabbul alamin, lalu Tuhan itu siapa? Kata Musa, rabbus samawati wal ardi, yang menuhani langit dan bumi. Jadi Fir'aun, ndak, ma'alim tulakum min ilahin wa irisa, jalan-jalan kemana-mana yang dikatakan Tuhan oleh masyarakat saya. Nah, kurang ajar Fir'aun. Terus kata Musa, ya Tuhanku yang di langit. Terus manggil Haman Mesir, ya Haman ibnili sorhal ali abluhul asbab samawati fa'atoli ila ilahi Musa. Haman, bikinan saya piramida yang tinggi, aku akan lihat Tuhannya Musa. Ada enggak di sana? Padahal misalnya munggah tenan yang pangeran ra iso didelok kan repot Nabi Musa. Wah parah ya, nggak piramida nginceng pangeran teprak ketok kan. Akhirnya Musa pakai logika. Ya sudah gini saja, Rabbukum wa rabbu abaikumul awwalin, yang menuhani nenek moyang kamu yang dulu-dulu. Mau itu langsung fabuhita Fir'aun. Fir'aun tuh kaget sekaget-kagetnya. Dan para penggala Fir'aun sadar. Wah kalau Fir'aun yang Tuhan, babanya tanpa Tuhan. Kan Tuhannya balita kan gitu kira-kira. Tuhannya balita, Tuhannya barulah. Itu kan jadi logika yang mematikan. Kalau Fir'aun Tuhan berarti babanya dulu yang wujud itu tanpa Tuhan, karena Tuhannya baru lahir. Ini ada Tuhan kok datang terlambat ini kan. Akhirnya para punggawanya Fir'aun iman, macam gendeng ya, Fir'aun itu gendeng. Itu pentingnya logika Rabbukum wa rabbu abaikumul awwal. Nah sekarang orang tuh nggak belajar logika. Iman bi Allah orang mantep ning ati, ijek iso digunjang setan, jalukane wis aneh-aneh. Jaluk swarga, jaluk gak mutu jarane. Gak mutu. Makanya banyak wali kalau ditanya, kamu masuk surga sama sholat milih mana? Milih sholat. Kenapa milih sholat? Di surga itu demi khadun nafsi saya, poya saya. Tapi kalau saya sholat itu untuk hakku. Saya sebagai hamba, identitas kesejatian saya adalah menghamba. Soal nanti Allah bikin bonus surga silahkan. Maka sebenarnya masuk surga itu ada urutannya. Sebagai orang alim saya urutannya adalah berkampanye sesering-seringnya, membuat logika supaya orang mudah ke Allah dan Rasul.
Makanya di Quran tuh gak ada orang disuruh masuk surga dulu itu ya Tuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki. Kamu kembali ke Tuhan kamu dulu. Bahwa kamu makhluk yang butuh Tuhan. Fadkhuli fi ibadi. Kamu masuklah berstatus hamba dulu. Kesetatusan Anda sebagai hamba ini matangkan dulu. Bahwa saya ini hamba. Dibuktikan dengan suka sujud, suka ngamal, suka sedekah, suka tawadhu. Saya sebagai orang alim sebenarnya gak suka mulang. Karena takut. Nak kue pinter kok nyaingi aku, nak goblok sawangannya metodeku gagal kan dua-duanya ini merugikan saya sebetulnya. Saya ulang lagi ya, nak pinter kayak nyaingi aku, kan ya mungkin juga senajan rodok mukal mungkin, sanggupnya rodok mungkin. Pemenang nak sing ndik kan ya, biasanya kasut ndik. Mau itu sebenarnya rugi semua, tapi Allah yang memerintahkan hak wong alim kudu mulang. Perhitungan itu tak buang semua. Sing ape nyaingi nggih monggo, sing tetep goblok nggih. Monggo, semoga Allah ngutus mulang ya napa? Mulang. Meskipun tadi potensinya itu dua-duanya buruk, sing alimnya ini. Kemudian nak mubalek terus didol ilmu kurang untuk royalti, tambah parah lagi. Nah, aku enggak pakai logika ikhlas. Pakai logika selesai semua, disuruh Allah ya sudah. Saya ulang lagi ya, makanya saya minta ya. Surat Tur itu dibaca. Makanya baca Quran itu jangan terlalu egois, jaluk swarga. Statusnya dulu itu fadkhuli fi ibadi, kehambaan Anda posisikan yang mantap. Lagi wadkhuli jannati. Sekarang enggak dibalik, orang ini masuk surga dulu. Kayak surga di kapling. Terawih arang-arang gue jaluk Lailatul Qadar. Lailatul Qadar wis kliwat. Wingi wis Dzulhijjah wingi ben Pak. Sebagian ulama berpendapat Lailatul Qadar itu fi kulli sanatin. Apa fi kulli? Karena Lailatul Qadar berdasar nuzul Quran, dan nuzul Quran itu bisa saja hari Arafah, bisa hari apa. Ada ulama mengatakan Ramadan, tapi bisa tanggal 1. Nah, kamu kan pemalas ikut yang partai 21, 23 karena kan wis akhir-akhir kan wis enteng. Sebenarnya Anda milih 21 berdasar ilmu apa berdasar enak lah, anak terbatas waktunya kan. Kan lebih sempit apa? Lebih apa? Sempit. Ya saya ulang lagi ya. Jadi Allah kalau ngajarkan hujah itu gampang sekali ya. Tadi amkhuliku min ghairi syai'in. Enggak apa-apa saya ada Tuhan kata Allah. Tapi kamu harus punya logika. Alam raya ini diciptakan tanpa pencipta. Mau enggak kamu punya logika seperti itu? Bahwa alam ini yang wujud diciptakan oleh sesuatu yang tidak wujud. Mau enggak kamu punya logika itu? Enggak mau kan? Namanya wujud tentu diciptakan super wujud. Dan super wujud itu wajibil wujud, dan itu Tuhan kita yang oleh Islam dinamai Allah. Bang, makanya nyebut Allah itu di surat-surat awal Quran tidak ada. Coba awal surat Quran itu surat apa coba? Iqra kan? Iqra itu ada enggak kata Allah? Enggak ada. Iqra bismi rabbika. Rabbika itu siapa? Allazi khalaq. Surat Mudaththir sama, ya ayyuhal mudaththir qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir. Ya sudah seperti itu. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum. Rabbakum itu siapa? Allazi khalaqakum. Nah, kita ini keliru metode. Pemene wong tukang wiridan Allah, tapi ora roh Allah ku sing sapa. Ya dia Allah. Ndekne nyifati Allah mok sing ngekeki swarga, sing ngekeki dhuwit, sing ngekeki widadari. Jadi Allah disifati sesuai selera yang menguntungkan dia. Bahwa Allah ini yang ngampuni saya, kemudian saya masuk surga, kemudian ngeloni widadari. Makanya kalau dia jadi wali tak demo. Tak laporkan MK pokoknya. Tak suluh. Karena ini wali pecundang gitu. Bagaimana mungkin calon wali pikirannya khadun nafsi? Kalau ulama agak gitu mendikan Allah itu zat paling penting di dunia. Maka akan saya maklumatkan di dunia bahwa orang kembali ke Allah. Caranya gimana? Akan saya kenalkan Allah lewat logika. Caranya apa? Kita sifati wajibil wujud. Kita sifati rabbukum wa rabbu abaikumul awal. Dengan sifat-sifat yang semuanya mengarah ke dikjayaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu jenenge bener-bener ulama. Itu disebut bal wa ayatum bayyinatun fi suduril ladzina utul ilm. Makanya ulama itu orang yang luar biasa, sampai disebut innama yakhshallaha min ibadil ulama. Ahli ibadah itu rapati wedi pangeran. Masih wiridan istighfar nangis rapati wedi pangeran, gayane tok nangis. Karena sebenarnya dia nangis wedi ra mlebu swarga. Mlebu swarga gak iso ngloni. Dari itu aja orientasinya itu. Makanya bener Kanjeng Nabi nak gojlok orang alim satu itu lebih utama dibanding 1000 ahli ibadah. Bahkan Nabi pernah ngendikan sangat ekstrim.
Fadlul alim alal abid kafadli ala adnakum kata Nabi. Keutamaan orang alim dibanding ahli ibadah itu sebagaimana kelas saya kata Nabi dibanding kelas terendah kalian. Padahal Nabi dengan Abu Bakar saja jaraknya sangat jauh. Itu kata Nabi fadlul alim alal abid kafadli ala adnakum. Keutamaan orang alim dibanding orang abid sebagaimana keutamaan saya dibanding sahabat paling rendah. Karena tadi abid itu ada opportunisnya. Tapi kamu jangan benci abid loh. Karena kamu ya orang alim orang abid. Saya saja yang kritik, saya yang tanggung jawab di depan Allah. Orang abid itu kadang kan wiridan nganti nangis, pikirannya apa coba? Wis rasakno mungkin apa wiridan pikiran aja di sepuro dosane, terus apa kan? Mlebu swarga, terus apa kene swarga? Aku takok. Aku takok, ayo sing ape mlebu swarga, apa kegiatan? Rencana pertama apa? Terus gak usah munafik biasa wae. Mau inna ansa'na apa? Insa ayo kalau harus jujur apik jujur. Bandingan kalau orang alim. Orang alim itu ketika nyebut Allah itu iri ya Allah. Kenapa di dunia ini ada makhluk lain yang menandingi engkau? Saya tidak ridho. Kenapa di dunia ini ada syarik orang yang dimitrakan seperti engkau? Maka orang-orang alim ini ingin memaklumatkan bahwa la syarika lak labbaika wa huma baiklah syarika lak innal hamda wa ni'mata laka wal mulka la syarika lak. Sehingga para nabi itu memaklumatkan itu, engkau saja yang Tuhan ya Allah, semua nikmat dari engkau, semua kepemilikan ini milik engkau, la syarika lak baik, dimaklumatkan ke dunia. Innal hamda wa ni'mata itu dimaklumatkan. Enggak ada kepikiran mereka masuk surga karena mereka ingin memaklumatkan bahwa Allah ini yang Tuhan. Sama tak ceritani Nabi Ibrahim dari Khalilur Rahman rumang samu kakan wiridan kok ya kowe ndak wiridannya Nabi Ibrahim sama sampean mungkin banyak sampean karena sampean banyak kepentingan tadi. Wali-wali dulu kalau wiridan tuh ndak sebanyak sampean ndak, tak jamin ndak. Pemene maca lelo ping 10.000 ndak biasa wiridannya. Tapi khosyahnya sama Allah luar biasa. Pertama Nabi Ibrahim diangkat jadi khullah. Khullah itu ya Khalilur Rahman itu. Itu dia wiridannya gini. Ya Allah, innahu la yahzununi alla ara ahadan fil ghairi ya'buduka ghairi. Alla ara ahadan fil ardi ya'buduka ghairi. Sama saya hafal tadi. Memang saya hafalkan. Ya Allah, saya ini susah sekali. Kenapa zat sepenting engkau, kemudian yang menyembah engkau hanya saya? Ini tidak fair. Makhluk yang enggak penting saja punya umat. Makhluk-makhluk yang enggak penting aja jadi pusat perhatian. Misalnya artis atau presiden atau gubernur atau tokoh top. Semuanya jadi presiden, padahal semuanya itu makhluk yang enggak sepenting engkau. Ini zat yang sepenting engkau, kemudian yang tahu kalau engkau penting hanya saya, ini tidak fair. Nangis dan nangis. Ini tidak fair. Innahu la yahzununi alla ara ahadan fil ardi ya'buduka ghairi. Saya ini susah Gusti, susah sesusahnya. Zat sepenting engkau, kemudian yang tahu kalau engkau penting itu hanya saya. Wah ini tidak fair. Loh, coba kalau orang mencintai sesuatu kan gitu. Misalnya kita bojo ayu, kemudian wong liya kabeh darane elek, mangkel ora? Mangkel gak? Kamu beli Alphard, kamu kira itu mobil mewah, kemudian orang nyejajarkan podo mek keri, mangkel gak? Semua kenikmatan tuh kita nikmat karena itu diakui ya gak? Wes gunane apa kae ndek Alphard gawa ning Gunung Kidul. Terus wong darani ngono iku podo mek keri mbek kejangke mangkel ora kira-kira. Gak penting mewahnya, ini tetap butuhnya pengakuan. Coba misalnya kamu jadi presiden, hidup di dunia orang sufi. Sing darane wong penting wong soleh ahli sujud ora kakuati iki. Keteko di Barnos. Karena itu dihormati situ hanya orang apa soleh. Kakuati gak? Oh kakuati kan. Atau kowe dadi artis top teko ning daerah Gunung Kidul mung desa-desa terus diundang lek. Oh mangkel kan. Le bayang dong. Oh, kamu menteri top, menteri BUMN, barang dolan itu sudah diundang le. Matus walang le ngono. Semua kan. Karena orang keren itu butuh pengakuan apa? Wes misalnya di bojo ayu terus wong liya kabeh darane elek mangkel gak? Sebetulnya orang merasa nikmat itu karena pengakuan. Bayangkan andaikan orang itu melihat Alphard itu tidak wow, orang punya Alphard gagah enggak? Oh enggak gagah, kalau orang lain enggak bilang apa? Oh. Ya mau misalnya di Gunung desa terus
Ana wong desa nganggep kok model tepak terus saya mau badhe numpang wedhus kula angsal Pak. Kagak ate. Ya habis kan. Makanya branded itu harus dimaklumatkan. Nah itu bayangkan Nabi Ibrahim. Zaman itu ada Raja Namrud yang dipuja-puja, ada orang kaya dipuja-puja. Kemudian engkau yang Tuhan, pemilik langit bumi, enggak ada muja-muja engkau, ini enggak fair ya Allah. Nangis. Orang kok kowe eling pangeran sak jam swarga Gusti. Dasar gak bakat wali. Saya itu pernah kangen Nabi Ibrahim itu sampai nangis dan itu saya tidak berdoa. Semua yang terkait Nabi Ibrahim itu saya baca, mulai surat Quran, tafsir tentang Ibrahim. Dan sampai saat di Kudiro di Takdir Allah pernah ziarah ke makamnya Nabi Ibrahim. Itu saya hampir nggak pernah doa. Saya isek. Ya karena tadi, ketika Nabi Ibrahim nangis-nangis gitu, ya Allah ini tidak fair. Engkau zat terpenting di alam raya ini, kemudian nggak ada yang menuhankan engkau, nggak ada yang merhatikan sama ini, tidak fair. Susah sekali, karena yang tahu engkau Tuhan itu saya tok. Masyhur itu sama Allah. Karena Ibrahim nangis-nangis itu, terus sama Allah diterbangkan ke langit. Disebut wakadzalika nuri Ibrahim malakutas sama. Di langit ada jutaan malaikat sujud, jutaan malaikat ruku, jutaan malaikat baca tasbih. Nabi Ibrahim, oke Gusti kalau gini ya benar, ini baru benar kata. Makanya terus Allah dengan keangkuhannya, karena Allah punya sifat angkuh dan itu sah, walahul kibriya, kan sifat angkuh baik untuk Allah tapi tidak baik untuk makhluknya, dan Allah dengan sifatnya walahul kibriya. Kata Allah, kalau nasihati para nabinya, kamu tidak usah susah. Jika di bumi jarang orang nyembah saya. Innalladzina 'inda rabbika yusabbihuna lahu bil-laili wan nahar wa hum la yasamun. Kamu tenang saja. Orang yang di sana di langit-langit itu maksudnya para malaikat itu bertasbih siang dan malam. Wa hum la yasamun, dan mereka tidak berhenti-henti, tidak bosan-bosannya bertasbih. Jadi nabi itu baru terhibur kalau yang diidolakan itu keren. Itu nabi. Itu wali kutub, itu wali. Kamu enggak nyebut Allah itu. Sebenarnya kamu kan enggak ingin kan bangun malam ingat Allah, berhubung utamu akeh. Terus Allah mbok libatno, mbok kon nyaur kan sebenarnya itu. Kamu ingin jadi bupati, sebenarnya kamu enggak kangen Allah. Kamu ingin jadi bupati, terus Allah mbok jak koalisi kan gitu. Terus malam-malam Allah, ya Allah ini hambamu ya Allah, minta ini. Sebenarnya kamu kangen Allah apa kangen keinginan kamu? Terlalu menyindir banyak orang ya. Maksudnya ini cerita saja. Ya sudah, ini kayaknya kok banyak yang tersindir. Tapi ini kan ngaji. Yang ngaji itu harus naik kelas. Ya sudah, tidak usah diteruskin, kok banyak yang tersinggung. Ya sudah, tidak usah diterusin. Walau akhidu mau mengalap sapa Allah anasa yang manusa bima lan perkara kasab bukan nglakoni sapa anas. Minal ma'asi sing pira-pira maksiat mata roka mongko ora ninggal sapa wa ta'ala dzuriya ing atase dhuwure ayil ardi minda batin saking kewan apa wae nasama tegese kewan tadubu kang melata pun nasama alih ing atase arat. Kalau saja Allah ingin merusak manusia karena dosa-dosanya, pasti tidak disisakan beberapa sesuatu yang jadi kebutuhan manusia, termasuk dabah, misalnya nggak ada hewan, nggak ada tanaman, nggak ada apa saja di bumi, karena Allah ingin mengadab manusia. Tapi nyatanya di balik mereka maksiat tetap fasilitas kepentingan manusia ada, karena sifat ghafurnya Allah, sifat rahmannya Allah. Walakin yuakhiru tetapi ini ngakhirna sapa wa ing wong akeh ila ajalin tumeka maring batas musaman kang wis ditentono. Ayo mil kiamat tegese dina kiamat. Fa idza jaa mongko nalikane teka apa ajalihum ajale wong akeh fa inna wa mongko satuna wa ta'ala iku kana ana sapa wa bi ibadihi kang kawulan wa basiran dat sing mirsani. Fa ijazi mongko males sapa wa ing wong akeh ala amali ing atase wong ngamale wong akeh. Carane ngemales Allah tentu profesional atau prosedural fi isabadil mukminin kelawan ganjar wong mukmin wa iqabil kafirin lan nyiksa wong kafir.